menemui mereka itu harus bersedia di tempat yang kotor, karena mereka itu hanya mendapat tempat di tempat kotor seperti ini. Kalau mereka berada di tempat yang bersih, mereka diusir karena mereka dianggap gimana ya, dianggap gak layak untuk tinggal di tempat yang bersih. Kasihan sekali kalau mengingat nasib kucing jalanan. Mereka memang kotor, jelek, tapi tidak ada salah mereka seperti ini, karena nasib mereka mungkin memang seperti ini. Selamat makan ya Pus ya. Selamat makan ya nak ya. Sampai ketemu besok ya.